Musiasa na muteteri wa antu ba mawathe Mike Makarina nacokeretie nkatho Rais Ruto niuntu bwa kwaa ngugi uria wari gavana wa Meru Kiraitu Murungi. Kiraitu aei kanya ta mukariri giti wa mbundi ya erekithia ba maguta Kenya kwa kipindi kia miaka 3. Kagitene kau mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara nakathite Rais ni gutara baria bari magavana ario mbaeragwa kiri iti mwanya mwanya thirikarine yawe, untu buria bukeneretwe kinya ni bamwe ba MCA ba kaunti ya Tharaka Nithi. Samuel Geshima nacio tariria. Kiathoni gia kunokia mukuru Eldad Kithantha ntere cia Mutuguni wadi ya Magumoni, ara mubunge wa gicigo kia Tharaka George Gitonga Murugara acokeretie nkatho Rais William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nuntu bwa kuthuura gavana ba tene ba kaunti cia Meru na Tharaka Nithi tabo Samuel Mbaeragwa na Kiraitu Murungi itini bia ukariri iti bia bondi ya kinthiguru. Ariuga giki ikionaniria ati utongoria bwa thirikari ya Kenya Kwanza ibukugaiga mawirane ma kagita ciaca cia kithurano kinene gikuruku. Igikeno kinene gwa Tharaka Nithi County, igitio kinene mono batunenkerete, o buu batwirire, bwa Tharaka Nithi bwaruthire twiriganirwi biigu. Tukwona thirisho ya kwamba Rawa akunenkwa giti. Gatwire Kiraitu congratulations, narute wira bwega, gatwire president wetu na deputy president Rigathi Gachagua, ibwega mono nontu bwa kuthuura also mzee Kiraitu Murungi gutuika chairman wa National Oil Corporation. Gitonga ariuga giti giki kia Rawa ya kurugamira bondi ya kurugamira makumbi ma irio gigatethia kaunti ino na kinya kaunti muturi kiri kwagirithia wendia bwa maketha. Na mbire Rawa congratulations. Wanenkerwa giti kiongwa kia tukwenda, giti kia National Cereals and Produce Board. Ndengu cietu, mwere wetu, munya wetu, na nkinya mpempe na bibingi, inya makandamia mama nkwona aga turi Chuka. Monthe chubira bwega, twone makwona uguri buthongi. Agikathagiria Kiraitu ikira akuuga ari na umenyo bunene bwa kurugamira bondi inu anenkerete utongoria. Kiraitu Murungi nontu muntu wa energy, na igita riria Mwai Kibaki ari Minister for Energy, itugwigwatia mantu ma uguri bwa maguta bwitia, bukambira kwindama, agekira mikakati imiega, nontu kagita aka antu betu bakurira. Uguri bwa maguta buri iguru mono, mono, mono. Nabo baba na atongoria kuuma ntere mwanya mwanya cia gicigo bunge kia Mara, bara bakenerete kworotwa kwa gavana wa tene Samuel Mbaeragwa. Nitukwira our president, nitukenete mono tontu ataeciririe kuthi kuraitha kungi, aracokire o Mara nikenda atwa replacement kuuma o guku Mara. Tukiraga Ruto atiri, tugukena nutunenkere, indi tuti banogu ni kuthagana. President wetu Ruto, endelea guturaitha wega o ugu, nati tugakuraitha wega maita nkuruki ya mau uguturaitha. Na tuugite thirikari ya Samuel Ruto, tukamisapoti kwa hali na mali. Tharaka Nithi County ya Muthomi Njuki, tumisapoti kwa hali na mali. Nitwonire Ragwa riria ari ngavana, atwigananitie twinde county, twinde atari na mwana wa nda kana wa mugongo, na ni nkumenya giti kiu anenkerwa akaraithiriria wega, nontu anenkerwa giti giki kurungamira Kenya mzima, so akaumba kwiganania antu bonthe ba Kenya. Noe mutheteri kioto kuuma kaunti ya Meru, Mike Makarina, kinya we nakathiritie rais nontu bwa kworota Kiraitu Murungi gitini kia mukariri giti wa urugamiri bwa maguta na beterori. Na tucokerie Ruto nkatho, ti muntu ungi. Ruto nwa aonania untu, aonania kweri na kuvalia Meru kidogo. Ariuria rais acwire wira kinya ura ari mwerekeria wa rung'i rwa ucunkuni George Kinoti, akiugaga utongoria bwake iruko bwigitwe bugiakwa iri njira ya kumuthukiria riitwa. MP bara ba Nyanza, MP ba Waluya, MP ba Kisii, bakabire bonthe ki timu ira yonthe ebutanairua ba Kinoti, bangi bonthe ibacokere. Na kijara Kinoti aindia wa, aira wa Ngai Kinoti athukia, thaa ii no kukwendelea bura bera wa Kinoti. Kwou muntu umwe atiumba security ya Kenya. Thaa ii bandit ibakwona bura Kindiki arwirite bandit. No bu Kinoti arwiaira, uti muntu umenya kwiya, aumba kuumba security ya Kenya wenka. Kwou inkuromba atongoria betu bakiaria, ibarie bakithaitaira aana bo. Mono mono Makarina arenda mukariri giti wa abunge ba Meru Mugambi Rindikiri ajukie murigo uju wa kuthetera Kinoti kagita ka ndiunga ya rais kaunti ya Meru. Nkuruki ariuga naraniritie na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga na aitigiria kurekana na kuthitanga munene wa borichi Japheth Koome kiri koti ya ICC kuumania na matheta ma kuunangwa kwa aki cia kiumuntu kuria kwonekanire kagita ka maandamano kuria kwaringithanagua na rwong'i rwa borichi. Na wonire nkuthetera ndegire opposition ntithuri. Lakini ontu Raila no nthikire, indamwirire twi Murang'a, ndamwira tukareka mwana wetu ethira nwe nkaki tuchuria Mumiru. Na Raila ambira bakaraniria bame bura batethia, nabo bara betu bai thirikarine, kinya bo inkubera nabwithetereni Kinoti. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.